ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna paset ti seryeta yu ita alawas, anapaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pare, damat gayam ti agkasar iji amyanan ita. Kasta niya. Asino? Kabsat ni Dino. Diyan kadwa tayo ang nagayayam iti basketball, iti napalabas a piyesta. Kat mapantayo Tagan mapantay lang makipangan. Saan tayo ko man na makino? Amangan ngamin mo, mapalaban tayo. Saan tayo makatrabaho yung tunbingan? Uminom tayo, pare. Saan mo't ang maliklikan ti panaginom, nukas di akasaran. Siyak to ti makaam mo, ang mangitulod kan ka iji balayo. O sige, mapantayo nga ron. Grabe ay, nga mawan pa ilang ni Manong Mao. Uwan nga rod, tatang. Amukon. Sigurado anapanda ije kasaran. Adda ngamin kasar ita ije amyanan kat. Anya, Uwan, tatang. Amo tayo matan, ano maipapan iti okasyon, saan amabalin saan da amapan. ay, sigurado anabartek maninday jayin tun sumangkay. Bayan nyo latan, tatang. Saan nabali? Saan mo't nga agwalwala ni Manong nukas jay nakainom? Sumang petuladay di akabsat Mao. Ungtak manay. Oh, nabartek ka manan rin down. Ay, unay matdaytan anak ko. Pasensya ka na. Naganasan ni Matantain Mino. Napan kami ngamin ni Jay kasaran. Kadwa ko. Tagay gagayam ko. Nalabas dayta na panagbarbartek mo anak ko. Kaano lang hindi napan kayo jay ili nga iminob. Sa ita, nabartek ka manay. Saan na bali datan? Umininom lang mo kasi nalpasan dito trabaho. Mala, awanan ti ado pa asaw. Ingkakat ije kusinan, ingkamangan. Amok asaan ka manen anangan ije kasaran. Taday tala inom ti inararamid mo ijay. Ne, Martes mo't ita Manong. Apay, awan ka di trabaho yo? Ay, ito trabaho kita. Saan ka nakapan? Tawanan ka na rin. Ay, kasta unay mo't ngamin abartak mo idirabi Manong. Yun nga rin. Saan na ba natin ko? Sumurad at inton Ay rumbang laang. Amang ano ray pa nag-absent mo, asaan avalid day tarason mo, kat isukit din di pa kaikatam iti trabaho. Makitam? Gapo iti pa nagbarbartek mo, saan ka manay na nakatrabaho? No kaste kumamad nga amo nga da trabahom iti kabigatan na. Di mo kumamit labsan ti uminom iti arak. No uminom kayo man, ay kitday tay katamtaman laang. Pasensya kayo, tatang. Manunadaras ngay naramit mo day ta. Agyaman ka lang ang tanasing pati manager di pagpapaayam akumpanya. Ay na, agbalbaliw ka kuman anak. No sa bali lang nga kumpanya day ta. Hindi pailangan ay cut ka. Hello, Ate Ising. Hello, Clara Balasang ko. Kumusta ka? Nasayat la tamat, Auntie. Imawag ka, tasalunsudag kumano kaano ka nga umay dito'y balay. Umadanin ti umay ko, Auntie. Kalpasan ti dua alawas, umaya kun. Sige, urayan ka. Umay ka nga umay. Aday, jakon ka ba ulan ti aglako asisya? Kasapulak at talaga di kadwa. When, Auntie, namnamaan niyo ti umay ko. Apag iso apo manawak tumot iti sigot apag trabaho.
Ay na, ay, maragsakan ak unay kaanakaan. Simangbot kamot laangan. Wan, auntie. Ay na, maragsakan akmat ang makakita kada kayo. Nagyaman ak to kasta. Wala, agin anak ka. Kalpasan na, mapantay di kusina. Adain sa ganak kapag sangwanta. O sige, auntie. Agyaman ako, nay. Ay na, nagmayat at talaga dito yung lugar yo, Auntie Ising. Presko ti angin. Kan, berdi amin ti makita. Kastoy at talaga dito'y balasang ko. Buhay probinsya ako nada. Wanyarod, auntie. Sana kasla ijay syudad. Pasig nga asok ti lugar ti maangot. Tunggal magnaka iti kalsada. Kasta talaga tinagdumaan ti syudad kan dito'y probinsya. Iso nga amok ang magusto am dito'y balasang ko. Well, auntie, masigurado, agbayagak dito'y. Ayun nang runa no dito'y kapayan ang makasarak, iti lalaki ang parakan ka. Anya? Oh, kasanungay. Agpasyat kan pare. Ay, kag mo na. May talaga yan. Kag gumatang iti arak iti tersena ni Nana Pida. Wen, Ah? Ay, saan pare? Diyak kaya't limapan gumatang ijay. anya? Okay nga eh. Adda pa'y ngamin utang ko ijay. Diyak pa'y nabayadan. Agparangak to, no adda ibayad ko. Anya? Ijay tersena ni Nana Ising timapan ko paggatangan. Takita ako man jay ibagbagan ni Benji abalasa. Anya? Adaya. Adda ka no pare. Katsigun kan kwa na. Napintas ka no. Inakman kita nupod numutla ay. Wilman. Inka man kita ay. Tayam amum to kanya. Nak! Gumatak man! Apo! Nak! Anya, tingkatangan nyo, Manong. Ay na, pasensya kayon. At ngamin aramidat ijay kusina itay. Iso ajak nang yun adagos ti panagsauyo. Kasta ka di. Kwa. Gumatang ako iti arak, ading balasang. Bigbigat pailaan? Ngam arak tigatangam? Kwa. Imbaon naklaang day gayam ko, ading. Kasta ka di? Manungarod abote ti arak tigatangam. Kwa. Duwalaang, ading. Ay, o sige, mabiit lang na rod, Manong. Alaag ti arak agat gatangam. Ay na, among pare. Nagpintas di balasang agbambantay ije tersena ni Nana Ising. Kasta ka di? Nagpintas, pare. Napudaw. Natayag. At idug tibuk na. Ken nagsiksesi ka. Ah? Sapay lakuma. Tawam pa'y asawa na dayjay. Tapno ayam amok man kan ka. Anya? Angam, dali ka man. Sigurado ka balasang dayjay? Ha? Ay, huwag magpaiso niya. Ngam, saan na bale? Salud-sudak to ni Nana Ising, maipapan iti dayta. Una, tapos sigurado. Ang ano da asawa na. Jesus, narigatan. Siyak ti makaam mo, di ka madanagan. Alaki din, rugyan ti uminom, pare. Tanong maibus dayta, agsubliak tumanan agumatang. Bareng, maamwakon, no balasang paywin no saan. Ne, enan ngay jay, balasang anak ko iti arak kanyak itay nana. Ha, di klara ka di tinakda ka matam, Piolo.
Clara gayam tinagan na. Wen, napala nagdigos. Iso asinublat ko kay laang ditoy. Umay mutlaang inton madamdama. Kasta ka din, nana. Ay, gayam nana. Balasang tay ka din ni Clara. Ha? Ayun! Balasang dayjay akaanak ka. Kasta ka din, nana. Ay, apag iso, baro mat ni Rindon nagayam ko. Anya? Awan mat siguro dagas na, nana. Nuyam amok ni Rindon, iti kaanakan nyo. Lebe, anak. At ka di aramida mita. Awan mo tatang, apay ka di? Ibaon ka mana mapan gumatang iti kape ken tinapay iti tersena ni Iseng. Wan tatang. Yagyong nga rodan di igatang ko. Ading, siya akong timapan gumatang. Ha? Yagyo kanya akong dahita kwarta. Siya akong timapan gumatang. Makamukha nga roday, nay. Oh. Itaman pa'y nagboluntaryo ka mapan gumatang, manong? Ha? Siguro, naamuam abalasang di agbambantay ijay tersena ni Nana Ising. Anya? Ha? Ay, saan? Alaki din. Ani, agburak ton di danong. Apag isunog subli agkapita yun ton. Anya tigatangan nyo, manong? Ay na, Jesus, nagpintas mo tayo dito ang balasang. Manong, gumatang kayo ka di? Ha? Ay, uwan. Gumata nga. Kapitiga nga. Tayman Benguet Coffee, ading. Sige, mapiit lang, manong ha? Ato yung tigat-gatangan, manong. At tayo magtibayad ko, ading. Ha? Dayta lang tiginatang mo? Ngam sangaribo ti kwartam? Ay, sapay awan bariyami. Kastaya. Alang ron. Sublyak langan inton malang ti suklik. O sige, manong. Apag isunto asumangpet ni Auntie Ising. Ambong pare. Napanak gimatang ita iji tersena ni Nana Ising. Ay no, nagpinta sa talaga jag bambanta e balasang. Katuan mat. Day tamot lang ti imbagak idikin ka. Kurso nagak da ji balasang pare. Tulungan naman. Aramat da dyan. Ay katuan na. Day talagayam. No problem. Nalampat ko sa itaksama tayo. Apay anak unam day ta. Una, tamanikod nakitak da ji balasang. Jakmot kan makaid na mangpampanunod kan pana. No kayat mo. Sarungkaran ta inton malam. Iti kasta. Maam-am mo mahusto ni Clara. Ne, rumabiin manong. Ngam apay nagsukat ka pa'y laang. Adda ka di papanam? Adda. Adda na pa ka pa panakating ko. Ay na, noan nyaman dayta, ipabigat mon. Nabartag ka. Ang mga noan nya pa'y ti mapasamak kan ka ijay dalan. Asidig lang di pa panang. Di kagda na kating ko. Tindak man sarong karan di balasang agtambantay di tersena ni Nanay Ising. Anya? Mapan ka mang sarungkar iti balasang? Katkasta na kainom ka? Pagpaturad lang. Iso ano sumangpot ni tatang sa pulan na. Ibagam, anapanak nagaran, ha? Anya, mapanagaram iti balasang ni Manong mo kunam?
Wan tatang, isumot din ako na itay dinamag ko. Dayamot balasang nga gusto iti dayjay akabsat mao. Ha? Kano mamartek ken manugal. Heh, maaglaang ti babae nga gusto ken kuana. Anya? Ayawan ti makaano sa babae ti kasti nga ramid na. Abangan no isubli pa iti babae dito balay. Anya? Ay na, mabuti nga kasumango kadakwada, auntie. Namin, nakainom na mo. Alah, bayam nga ruden, kasi akong ti makaamu ang makisarita kadakwada. O sige, auntie. Na. Makiyaman mo lang mat iti kaanakan nyo. Kung nagpaiso, nana. Ay na, pangaasiyo. No nasaya at mutlaang ti panggapyaw, umay kayo no saan kayo ang nakainom. Saan akastaan, nabartag kayong sapayan. Ala, agawid kayo kit din. Agsubli kayon to, inton na usawan kayon. Ay na anak ko, sakbay nga agarem ka. Baliwampay taaramid mo. Tatang. Liklikam ti arak. Barkada ken sugal. Iti kasta, sakbay ang mga asawa ka, naiwaksimom dagita bisob. Tano kastam laeng, kaasin to ti pamilya abangunem no bilang laeng. Iso apang asim, liklikam mo dagiti bisob. No panggap mo ti mga asawa. Tatang na. Pagsayaatan ti bagbaga. Amin na bisyaw, kan saan na nasayat nga ugali, kat lapad laeng itinaranyag ang masakbayam. Agayatakan ka, Clara. Ah? Manipod idida mo nakita ka. Nakaritnak iti panagayatkan ka. Ha? Pangasin ko nga. Di na ko maliklikan. Amok nga dudag iti agdat-datan kan ka. Ang panagkunak. Di panagayatukan ka. Kat na'y dumduma. Rendon? Ay-ayatan ka unay. Kat sakay lang ko nga. Tadi nagtupayan, Clara. Anya ti sungbat ni Clara, iti ayat nga impudno ni Rindon. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas, ana paulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken itimat direksyon ni Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon apalagipan ni Tata Lando ni Rindon anak na. Aliklikan na kuman tinalabas apan naging inom na. Iti sabali abangir. Napanmat ni Clara ije tersena ni Nana Ising. Tapno tulungan na iti panaglako na. Namuan nga ron ni Rindon abalasan da itoy. Agingga nga indaton na ti panagayat na. Ita papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana paulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pangasim. Di na kumamatliklikan, Clara. Amok nga doon dagiti agdat-daton kan ka. Ngayon panagkunak. Di panagayat mo kan ka, tinay dumduma. Rendon.
Ay ayatan ka unay. Sa pala ko man, padi nagtupayan. Amok nga doon nagitinay dandanon kan ka. Asa na nasaya na kababalin ko. Aklo na ka mang marte ka. Aman nugalak. Agam nakasagana at nagbalbaliw para kan ka. Nasayahat no kasta. Rendon. Oh, anya nga pare. Sinungbatan na kan ni Clara. Saan pa nga ron pare? Ay, kunaklakit din sinungbatan na ka. Saan pa Ang amok na tanam namak ng pana. Ngamin, hindi na kumapalubusan ang sumarong karigi balay ni Nanay si. Tawan pa naggusto na kanya. Ay na, pare. Amin a babae. Maatrak. Itikaskan ka. Natar ka. Adda natalgad at trabaho. Sa bagay matgid niya pare. Kat no idilig ka dagiti daduma nga agar-aram kan kuana. Tambay lang arudan. Naglaad dapay. Oh, Clara. Anyat kaya kasawan day tapa nagsanay mo balasang ko. Auntie. Apay, ada ka di pa kariribukam. Wala. Pampanunutak lang amin da Rendon kan Peter. Ha? Anyat kaya't mo asawan? Tsaka mo. No asino ti pilyak kadakwada. Namin. Agpadadamat anasinpat. Ay, no siyak. Awan parikot no asino kadakwada ti Pilyam. No asino tinatimtimbang. Eh di iso. Saan ka ba't mabalin adiktaran iti day taaban nagbalasang ko? Tila ang may balakad ko kan ka. Pilyam, no asino ti kap-kap na ka. Oh, anya ngay manong. Adda ka din ti yamam kanyak nga agbalin nga ipag ko. Sunes, ading. Sunes nga ibagbagamot. Inton kuan, busted kagayam. Saan? Mariknak nga dapan nagayat ni Clara kanya. Iso naman. Tadamot nga minda dya Peter ang mapansumagsarong karkan kuan. Anya? Amok asahan akas ka ni Peter, ti kayat ni Clara. Apay anak ko nam ti kasta, manong. Ibut sa lugsudan na din ko. Basta siya, amok na kita. Nay, makadlawak Apa ya tata? Kaslamanon nga aldaw saan ka nakita na Bartek. Ay natatang. Di mo makita nga agbartat ni manong. Kaputa agbalbaliw ka nun para iti balasan nga ararmon na. Anya? Kung kunamladay ta rin daw. Amo katap-tap palamlang ti bagay masan nga uminom iti arak. Ni tatan. Anya mala Sapay la ko mga raw tagbalbaliw kamiteng. Nunapuno kamat lang iti dayjay akaanakan ni Isay. Mariribu ka na. Apay anak ko namday tabalasang ko. Ibagam no anyaman day ta apakariribukam. Masigurado ka matulungan ka iti dayta. Mariribu ka nak namin amang pampanunot ka niya rin doon. Ha? Kadagiti amin nagdat-daton kanya. Ni Rendon ti pakariknak iti ayat. No apay nga ado dagiti tao ang mga bagbaga. Asaan anasaya ti ugali na. Ha? Ay, kuabalasang ko. No siyakla may sa. Nasingpot matkat ni Rendon. Awan makunakken kwa na. Isu na laeng, tamang nginom nga men.
Auntie. Ang mamati akabaulan na dayjay ti agbalbaliw para ken ka. Sapay la kumatakas tangag paiso. Auntie ising. Nay, ada ka matgayam dito, pare. Kunak man mo sinarungkaran ni Clara ita. Ah? Ay, ba? Kakaiso nang awan trabaho tayo ita. Masakit nga may tulog. Isojak na pa. Barang umimbag man naman. Tamapana ka talaga. Ay katpun Nasken amapan ka. Ipakita mo't seryoso ka kankwana. Ha? Nakunak dahi ta. Kaputa tunggal lumabas ak ije tersena ni Nana Ising. Agsasabali aropa ti makit kita. Anyat kahit mo sa pare? Ay na pare. Ado ti agdat-daton ken ni Clara. Isu anas ken nga galibtak ka. Narigatin. Rendon, apay nga imay ka. Nag-text ka itay ako na mamaditirik na. Uwen. Nasakit na talaga ti ulok. Mangrugi di rabi. Aging kaita. Angin imayak lata. Tapno sa rungkaran ka. Anya? Imay nga mintigayang ko ni Pio may di balay. Nakuna na nga ka na nalabsan na itay alalaki dito tersena. Wen, ni Valday Jai. Wal? Wen, Agdat-daton kadikan ka? wen, agdat-daton kanyak ni Val. Sipod pa eh. Awan ayat amariknak para kenkwana. Gaputa, may salang tinakariknak iti ayat. Clara? Kat, si Kadayta, Rendon. Agyaman na, Clara. Jack mailadawan ti kinaragsak ko ita marikritnak. Ikarik, saan kanto apulos nga babawi iti panangatlon mo kanyak. Nakasagana ka mga ramit iti amin. Para kan ka. Agyaman nukas na, Rendon. Kat sapay la kuma, tatakdram amin nga imbagam kanyak. Iti kasta, sa anak nga agbabawi ang nangaklon kan ka. Wen, namnamam day ta. Ita, aklunak iti mismo sangwanam. Apod mo dagiti may dandanon kang kamanginungam. Ha? Agam nakasaganak nga balbaliw. Liklik akong tibisyon. Ipanatnat ko kun ka, inapod mo panagayat ko. Nukas ta nga road. Agpainom kan pare. Anya? Nuar arigen. Kasla nangabak ka iti loto. Gapo iti panangaklon ni Clara kan ka. Agasam man. Ado ti agdat-daton kan kuana. Adapay dayo. Magapoy jayili. Sikat ipinili na. Maria Clara, ako naman. Pare, agpakaanak latan. Agluto tayo uji balay. Iti kasta, maawis kumit lang ni Clara nga umay. Nakaskas daaw manday ta, pare. Inkarek ngamin ka ni Clara, aliklik akong ti arak. Manipo dita, di ako na ginaw. Iso makanlangan ti pagsasangwan tayo. Oh, adto'y di sukasap sa pulom itay, Vina. Nay, apayan na nakaw. Nagadumot ang dagi tayo luto yaw. Ha? Uwan tatang. Aglut-luto kami para iti pagsasangwan tayo. Anya? Agayan ayat nga nandamanong Rendon kan manang Clara. Diyan ngay kaanakan ni Nana Ising, tatang. Ha? Imbes kanu nga arak, makan kanulatan tatang. Anya? Nay, si kamit gam ti masabat ko, piolo baraw.
Ay, wen, tata. Siya nga raw. Ay na, maikawa ka makakit-kita ken kang may sa anabartay. Piolo. Mangsapul ka meten iti balasang armam. Tapno malikli ka meten ti arat. Kita man ni rin daw. Manipod adan kaayan-ayat na namimpinsanay na nagbalbalay. Ay, kumangarod, tata. Awan mo ti balasang amangit kanyak. Iso gasat kunsa. Ikunadang baak. Ay na, sasawag mat piolo. Adda ka di mat mayat abalasang ken ka. Nukas tamlatta amamartag. Nasabat ko itay ni Piolo. Abarbartag. Imbag man ta saan ka manin anak inom kadakwada. Ha? Maikawag pa'y na makakit-kita ken kwa nang agmay-maysa. Nga may, numay papanla iti inom, da kayo ti kanayong agkat kadwa. Nagbalbali mo akong tatang. Kan, tinkalit adya akong sugyan tayo abisyo. Lamom ka di anak. Siyak, ti kaunaan anaragsakan gapu iti dayta. At sapay la kumatagkalay sa kayo meten kini Clara. Tap nagtultuloy dayta pa nagbalbaliw mo. Uwan tatang, madanong to ta. Hello? Hello, Clara. Naibag nga oras mo. Ay, kastamot kan ka. Oh, kumusta? Nasayat mo eh. Kabun ka yan. Imawa ka. Taawisan ka kung maarumor tayo ka. Mapalin ha. Kaya't kung may pasyar ka. Ha? Asan na bali? Pasyar ka makamoy kami. Ay, damagak pa'y ka ni Auntie Ising no saan arumar ita. Iti kasta, iso ti agbantay dito itersena. Sige. Umawag ka nga rin ito, madam ka na. O niya ko na, ha? Wen, Rendon. Sige, bye. Nangagkuti nagsaritaan nyo kan ni Rendon iti cellphone itay. Awan mo't pariko, nagpasyar kayo sa paminsan. Auntie, San abale, tawan pa panak ita. Sa anak ama pan ang purchase. Iso ano rumor kayo kan ni Rendon. Mapan ka, balasang ko. Adakan iti husto nga edad. Iso nga amok, nga amo mo na iti banang anasayaan kad saan. Auntie. Ala, agrubot kakit din. Siya ako di makaamo dito i-store. Agyaman, Auntie. Ne, adda ka mo dito'y balay, manong. Nalabsak da manong Piolo ije balay da. Madama ti inom da. Kasta ka di? Wan, naklakid din ano adda ka ijay. Nakapulas ka mat. Di mo kunaan, amapan ka mainayon ijay. Kakaiso na lang arudan adi ka imin inom. Saan? Jak matiinom pala Piona. Mapan kami Ili. Kadwak ni Clara. Ha? Nasayaat no kasta, manong. Sapay lak mo ma, tagtultulo yan ang maliklikam di pa naging inom mo. Uwan ka di. Ala, mapan ka nga rudan manong. Amangan no agurura yan ni Manang Clara. Apay, adi ti timayan ta, Rendon. Awan parekot. Siyak ti makaam mo. Ngam, pasig nga agkakangina ti minuda dito eh. Mabalin mo't nga itilatan ka rinderya, tinapananta. Sana bali, tasag paminsan mo. Kaya may sa, tikaskan ka. Deserve mo timangan itikas to restaurant. Ha? Agyaman ak unay no kasta. Ay na.
Si lang tinangawis kanyak amangan iti kastoy aklas sa restaurant. Basta para kan ka. Ala, agtugaw kan, tagurdera ko niti kananta. Oh nya, nabano ka kadingag paspasya, Clara? Saan? Kayat ko ba'y agpaangin diti parke? Wala. Ang amangan mo't maburo-uray ni Anting. Saan? Awan parikot kan kwa na. Kan may sa? Amo na asikati kadwak. Awan pagdanagan na. Makaisa makla eh. Kaputasan akas dyan ni nanaising kanyak edi. Ang ita, agtalagang kanyak. Amo na ngamin ang nagbalbaliw kan. Iso akas jay. Isong ay tultuloy mo tikas na pa nagbalbaliw mo tikas na. Saan ang mapukaw ti pa nagtalat na kan ka? Paragan ka. Ikarik. Itultuloy ko ti panagbalbaliw ko. Isang mga aramidat kami. Clara? Anak ko kaya't kong ibagakan ka. Sapay lang ko kasanak apahayan iti isingasing ko. Ha? Anya day tanga ibagam, Rendon. Agkalay sa takuman. Rendon? Amo ka maklaat ka. Ang anya man ti sungbat mo. Aklunat. Anya ti isungbat ni Clara iti imbaga ni Rendon. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana paurwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, mariribukan ni Clara no asino ti aklunan na kadagiti lalaki nga agdatdaton kenkwana. Kastaunay met aragsak ni Rendon. Gapu ta iso ti inaklon ti balasan. Gapu iti dayta, nagpaluto ni Rendon iti taraon. Kas panagyaman na iti panaklon ti balasan. Naragsakan met ti amana. Iti saan ang nagbayag? Insingasing ni Rendon ken ni Clara ti panagkalaysada. Ita papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Makaisang maklahe. Gaputasan akas dyan ni nanaising kanyak edi. Agamita, agtalagang kanyak. Amo na ngamin ang nagbalbaliw kan. Iso akas jay. Iso nga itultuloy mo dahi tapa nagbalbaliw mo ha. Iti kasta, saan ang mapukaw ti panagtalat na kan ka? Wen, para kan ka ti panagbalbalik ko. Isong aramida ti amin. Clara, at ako makayat mong ibagakan ka. Sabay ta ko Tadi nakpaayan iti isingasing ko. Anya na ita? Ibagam laang, Rendon. Kaya't ko kumangagkalay satan. Rendon? Amok amaklat ka. Ang ano niya't isumbat mo. Aklunag. Ay ayatan ka unay, Rendon. Iso asa anak to nga agbabawi ang nangaklon kan ka. Iso nga ita,
Umano gutak, no kun am ngagkalay satan. Agyaman ako na, Clara. Agyaman ako. Anya, agkalay sa kayon kini Clara, anak ko. Uwan, tatang. Ay nasayak no kasta. Maragsakan na para kada kayo. Bareng isaw na talaga ti makapagbaliw ken ka. Tatang? Kahit kaano ti plano yo apa nagkalaysa? Sakbay ko mamalpas dahito atawan, tatang. Ay katuna. Nuan yaman ti desisyon yo. Suportaran kayo anak ko. Awan metkit di ti parikaw. Tamok nga danan anay nga urnong mau. Kasayaatan day tangaramidam. Mga sawa kan. Taisaw ti papanan ti birok mo. Saan kat aday ta arak? Uwan, tatang. Itapay laeng. Congrats, pare. Sikakit dimit. Hanggang magyaman na, Clara. Isosi ka, mangsapol ka ni ti armo mabalasan. Iti kasta, maikat mo mo ti bisyong. Saan abalasang ti makaikat iti bisyok, pare? No talaga akayat ko ti agbalbaliw. Maramid ko lata. Pare, mamati akong ti day tangain baga. Ay, pare. Kaano nga iti plano yu panagkalay sa? Iso nga rudon ti asikasun ni ni Clara. Kasta? Ay katuna. Kamaudyanan na. Maksayanan dagiti baak dito'y lugar tayo. Anya? Sikakit din. Umikakit din. Apag iso mo ta na pangal daw. Mangantan dito'y balay. Kabayatan ti panagis istoryata. Ay na, siyak ti ad-ada maragragsakan para kan ka, manong. Ha? Kamaudyanan na, agkalay sa kayong matan kinimanang Clara. Wala din ko. Wala nga nalawas ti Orion. Agkalay sa kami. Nakaragragsakak. Tamaad da anak to, itinapintas ka na singpot nga ipag. Sika talaga. Una, rumbang laang anapintas ti asawa, manong. Tapno na aganak kayon to, napintas tumat. Ala, bayamon. Agsagana tayo kit din. Tao madanin ti panagkalay sa amin. Oh, Clara, balasang ko. Anya ti plano yu ita. Ijay ka di ayan da rin doon ti pagyanan yu. Wano, dito'y kay latan. Nagsaritaan mi kan mi ren doon. Nga ijay kami latan balay da nga agnaed, auntie. Ngam di kay madanagan. Umayak lata tumulong kada kayong aglako dito'y Teresena. Ha? Ay na, ita tanaki asawa kan. Di mun panunutan ti marami dito'y Teresena balasang ko. Ti panunutam kat ti para kada kayo kani Rendon. Ngam, auntie. Awan ti pagdanagam kanyak. No, adan ton mabiro ka kakadwak dito'y. Di isunton ti baunak. Agyaman ako na no kasta, auntie. Awan anyaman na balasang ko. Dito'y kalatan balay, bakit? Uray saan ka pa ilang ang mapa ni Tersena ni Auntie Ising? Lakay. Malikan ka ti mabambanog. Nang runa ka't masikog ka. Sige, no kasta ti kunam. Ang nakababain mo't kadatatang. No dituyak latan balay nga inaldaw. Awan ti rumba nga pagbay ng kadakwada. Kaya may isa, mawatan daman ti sitwasyon mo. Iso dito'y kalag. Sige. Wala. Ina kung bakit. Ang mga numalada bak iti trabaho. Agan-anad ka nga rod. Pasensya kan Beverly.
No, hindi ko masakbay apin mano ka. Ket imbagam asublin nak. Sana ko nga nang asawa iti sa balay. Rendon, amo mo't no kasano ti panagayat ko kan ka. Manipod a data iti kolehiyo. Si kalaang ti inayat ko iti kastaunay. Anya, Kastaunay aliday ko. Idinamok anang asawa kamot gaya man. Pangaasin, amok nga dapat lang panagayat mo kanya. Ngamin, no awan, saan ka pumangay manugot anak isinarak kanyak ita dito'y hotel? Jackie libak na ita. Adan asawak. Maadan kami iti anak. Puno nagkalaysa kayo. Ngam papel na ang data. Ti panagayat mo kanya, ti saan amabalin abaliwan. Pangaasim Rendon, aramidang pumamot ti amin para kanya. Oh, rabiin man ang Clara. Ngam adda ka pa'y laang nito'y salas nga agbuy-buya iti TV. When adding ko, rabiin, awan tayo mat ni Manong mo. Diyak pa'y makontak sa cellphone na. Anya? Napadan na ngay ngatan? Sigud mo't ang masapsapat ay dyan nga agawid. Diyak makaturog amang pampanunot kan kuana. Isong ay mayak dito'y salas. Ala, ingkan maturog manang. No sumangpot ni Manong ko, kasaritak to. Di na kunaan, anapan manen nakiinom. Nay, apay nga itakalaang rin down. Nagpatpat na ngayon ururay na kati asawam. Pasensya kayong tatang. Adang amin napanan mi. Kadwak ti manager mi ti kumpanya. Naratian kami. Iswa, nakiturog ako ni Jibalayda. Kasta, kahit apay nga raw ako na ni Clara di na makontak ti cellphone mo. No kas jemot akat ipakaam mo miti asawam. Tapno sana madandanagan. Pasensya kayong tatang. Mala, ikakitaan ti asawa mi jay sa lidyaw. Sigurado na puyat day jay anang ururay kan ka. Nasayata si Mang Petkan. Sa dino tinagturugam iti rabi eh. Pasensya kan bakit adang amin emergency na panan mi. Kadwak ti manager mi ti kumpanya. Diya ko nakaawag ka talobat ti cellphone ko. Kasta ka di. Ala, agi na na kang Ruben. Amok anabannog ka. Agpeles ka, sakbay ang maturog ka. Sige, tainak mo tin agluto iti pamigat. Ringan ka no makaluto Sige. Agyaman ako unay. Bakit? Nakaturugan ka asamak. Inikat na ti kawas na. Anya ka, day titanggad na. Tsak lakit di agbidot. Kiss mark. Ito'y kawas na. Sa bali, ti payod na. Siguro mag-asana kasto'y ti angot ti kawas na. Diyos ko. Sapay lako. Tasaan apod no ti atap ko. Ay sus ka, pare. Pangasim. Agpanunot ka kumaan na imbag. Sakbay nga aramidan ti may sa abanag. Pare, panunutom kumati asawam. Nora Regan, panubok lang iti biyag yung agasawa dayjay a Beverly. Kat adakan ka no tutupam. Arason, tapno madadaal ti pamilyam. Mariribo ka na pare. Ay na, pare.
Di mo urayan ang maamuan ni Clara daytang ar-aramidam. Maasi ka kumamat kan kuana. Nang runa, tamasikog. Pare, narigat para itikas kan kuana ti ma-stress. Intaman kit di uminom iji abagatan, pare. Iji tersen na ni nanamiling. Sa nabali, tayo talaga ito. Pag-is-istoryahan ta. Rendon, apay akasta ka matan. Di na minsan, nabartak ka nag-awit ka. Sa ita, nabartak ka manan. Pasensya ka na. Dalang namin, dagala pa rin ko. So, nagbardaga. Anya ka diti parikot mo. Ibagam kanya ka. Tapngag tinulong ta. Panag ko na matakad. Matulungan na. Sikati parikot ko. Anya? Siya, ti parikot mo. Sika. Mabalin lang ay sublitin na palabas. Inaramit ko na. Anya ti kayat mo asawan, Rendon. Saan ka ba? Siguro ganyan. Tapos di mo mawatan dekat kuasawan. Anya? Banawan lang man dito. Ang mga noon niya pa iti, maramit ko ka. Ingay dyan! Auntie, Tsaka muna niya ti parikot ni Rendon. Nay, apay ngay akastamot ng ter-aramiden. Ibaga na kumaano anya ti parikot tapno mapagsaritaan nyo. Kuma, hanggang saan man. Tsaka mo numalagip na pa'y dagit imbagbaga na kanyak idirabi. Gaputan na bartak mat idi na ibaga na dagijay. Ay, Siyak ka no, ti parikot na. Iso ang mariribukan na kamang pampanunot no anya ti makagapo. kat, amo ka din ilang doon tangar aramidon ti anak na. Tsaka mo, auntie. Naira na nga na naturog ni tatang ije bangkag idirabi. Gaputa bantayan na kano ti sibog dagiti mula na. Ala, di ka madanagan balasang ko. Kasaritak ni Lando, may papan ka ni Rendon. Saanin, auntie? Paliwak pa'y lang. Amangan ngamin no ibagana, abasit labanag. Kat masapul pa'y lang nga ibagak kada kayo. Anya kamatan, Manong. Awan pa'y makatawan, manipon nagkalay sa kayo kinimanang Clara. Ngam ita, kastamot ng ti aramidam? Nangag ko dagiti imbagbagam kinimanang Clara idirabi. Uri asinong mat a babae. Masaktan iti kasjay nga imbagam. Anya ngamin ayati parikot mo kan kuana. Tana ibagam nga iso ti problemam. Ita nga awan ni Manang Clara. Di mo pa'y damagan no sa dino tinapanan na. Napanan na ya. Nagtalawan. Naumakan ka, Manong. Ay na. Pangaasim ko, ma. Tapanunutan mo't amasikog ni Manang Clara. Di mo kunaan. Asinubliam man ang ti uminom. Sana din ko. Adalang imin pampanunutak. Iso na ginumakidirabi. Anya? Kat, idi iminom ka. Nalipatam nga rod no anya ti pampanunutam. Sus! Agbalin kan nga ama. Agpanunot ka kumamatan. Ay na, nasaya at tayo may kamutlaang dito itersenak, abalayan Lando. Way, nabalayan. Mawawak nga may na nagapoy di bangkag.
Kas taunay nga minabara ti panawon ni ita. Ala, ibagam nga rudan no anya tigatangam nga inumam. Sakbay nga ibagak ti panggap ko mat nga ibagakan ka. Ha? Ne, makapadanag ka mo tabalayan. No anya launay day taya nga ibagam. Ay na, di anak mo, ni Rendon. Nabartek ang nagawit iti rabi. Ah, Imbaga na ka no, aparikot na ti kanakak. Ay, diyak amo, no anya ti problema na ka ni Clara. Imay itay bigat dito di kanakak. Agsangsangit, gapo iti araramidon ni Rendon. aniya. Pangaasim abalayan, bagbagaam ko di anak mo. Idisakbay da nagasawa, liniklikan na mo ti panagin inom na. Ngamno apay asinubyan namanahan. Awanak lang iti balay iti may sarabe eh. Nga madagaya man tinapasama ka jak magustuhan. Mala, bayam abalayan iseng. Siyak ti makamo iti anak kao. Anya ti aramidan ni Tatalando ken ni Rendon. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryeta ita alawas a napaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panantarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak ti panagkalaysa darindon ken Clara. Nagsaritaan da, nga ijay balay darindon ti pagnagdanda. Kabayatan na, saan aninamnama ni Rindon. Nga agsubli ni Beverly akayan-ayat na manipod at dada iti kolehyo. Mas daumot ni Clara iti kalaat a panagbaliw ti asawa na. Ket iti may sangal daw, ang nagawid ni Rindon ang nabarteg. Nasauna iti asawa na, aparikot na daytoy. Mariribukan mat ni Clara, isu nga imbingay na daytoy kanina na ising. Ita papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pang-asim abalayan, bagbagaam kumamot di anak mo. Idisakbay da nagasawa, liniklikan na mo ti panagin inom na. Ngamno apay asubsubyan namanan. Awanak lang iti balay iti may sarabe eh. Nga madagaya man napasama ka jak magustuhan. Ala, bayam abalayan iseng. Siyak ti makamo iti anak kao. Agyaman na abalayan. Awanak nga minidirabi iti balay ka eh. Isu nga inrana naman iti iminaw. Ala, da kayon ti agsarita, abalayan. Nasaya at mat, tanadanon ka dito'y balay si Carindon. Tata, Abay, kanya ka din ti mapaspasamak ken ka. Anyaya ti parikot mo iti asawam. kwa. Naamiris ko. Adak gayam ay ayatan ni Clara. Anya? Luka! Anay ko. Awanan ka iti bain na lalaki. Kaya't mo sakit di apa subsuban ka tapos nagnakam ka, ah. Amom ka di day tangay bagbagap. Tata, No anya man ti parikot mo iti asawam, pagsaritaan nyo iti nasayat na ita. Abay, basit lang nga problema. Ibaga mo na saan mo gayam nga ayatan. Ha? Abay, ay ayam ayat ti panagasawa. Tano na umakan kit mabalin mo nga isublay. ha? Di ka gar-aramid iti jak magustuhan.
Pakaibabay naklang nga amam dahi tangar aramidam. Nang ro nakadagiti na kay kamangam. Isu nga panunot ka na imbag rin down. Pagbabaw yam iti udi na dahi tangar aramidam. Anyat kaya't asawan tinanggap ko nga inbagam kanit tatang itay. Rendon, Ah, ana amiris mo asaan nakgayam nga ay ayatan. pakawanan ako ma. Gapo ka di. Taday jay lata a Beverly ti ay ayatan aging gaida. Anya, Sumungbat ka. Di ka madanagan. Anyaman ti sumbat mo. Anyaman ti panggadam mo. Aklunak. pakawanan nak. Diyak kabalan ang lipatan ni Beverly. Maawatan po ma, asipod pa'y. Kat agam amu kami. Nagayan ayat kami. Kumparakan ka anabiit lang anagam amuta. Anya. Di ka man dalagan. Suportarak ti anak ta. Ngam na ti panagayat kukan ka. Diyak may kari. Amay subli pa iti sigon. Renton. Apay anaaramin mo kanyak ti kastoy, Renton. No amok la kumakastoy gayam ti aramidam. Diyak la kuman imanugot ang nagikalay sa kanika. Lara, Nagkalay sa ta. Nagsinapatata iti sangwanan dagiti naganagta. Dagiti kakabagyan ta. Kan kang runaan iti Diyos. Ngam ita. Kastoy gayam. pudno ang nagsin na patata. Ayaw para kanya. Sa patalang day jay. Awanan ka itibain. Kalpasan ti amin. Ibagam ti kasta. Asa patalaan ti naramid ta. Pudno nga. Sa patalang. Promises are made to be broken. No addaman ti pagbabawyak iti biyag ko. Iso ti panang ikalaysakan ka. Nagsapatak iti tao. Hanggang saan kumatgayam nga ay ayatan ti babae nga ikalaysak. Pangasim ko ma. Ang panunot ka na imbag. Di mo ko man tutupanday di a babae. Liklik ka munti sulisog. Iti ka naman. Saan asulisog ni Beverly? No adaman ti sulisog. Ket si kadayta. Anya. Ati. Diyak amunan niya ti aramida. Ay, Saan mata nagpangadwa nakikalay sa kankuana. Impay ko amin apanagayat kan pamatag ko. Gapapay akas to'y tiyararamidan na kanya kita. ala, di kaunay ang panunot balasam ko. Saan ang nasayha at daytay di panagsikong mo? Imbes ko maamarik na tiyan at dapanagayat na. Ita masikugat. Gamsaan met. Ala, di mo liwayan tiyang kararag. Ikararag mo asapay lakuma. Tama ka amiris di Rendon. Asaan anasaya at nagita nga ar-aramidan na kan ka. Uwi nanti. Dahita di araramidan. Awan matpanggap kong hagimalas. Ngamin,
Uray kas dyan aramidan ni Rendon. Mangnamnama kag baliw tulad. Dayta hati kasayaatan balasam ko. No adda parikot iti unag ti balay. Sulbaran nyo aging gaakabailan nyo. Saan kat atay agaramid kayo pay iti maysa apariko. Ay, agyaman ak tayo may kamutlaang dito'y dagus ko Rendon. Manumal daw may inuuray ka. Kasta ka di. Juan, amo mata ka na yun ak amailiw kan ka. Saan ka di? Hindi ka madanagan. Manipod ita. Kukuha mo namin nga oras ko. Kalpasan ti trabaho. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Pimanawan ni Clara iji balay. Nagsublin iti ayan ti Antina. Kasta ka di? Kasanon to ti panagpasngay na. Agpas ngay lata ah. Tilang kanya kat ipaay ko tigatad akasapulan da iti agbalin nga anak mi. Good job, Brandon. Iso sa anak ang nagbidot ang nangayat kan ka. Apay dati nagpintas abag, Beverly. Ken, adapay ka sa kabarbaro. Ingapok na itay di Hong Kong. Itad mo to ka ni Levi nga ading mo. Amo ka magustuhan na dayta. Ha? Kat dayta kawas. Itad mo ka ni Uncle Lando. Sigurado ang magustuhan na dayta. Agaman ako na ya. Sige. Itad ko kadakwada yung agawid ak. Apay, di ka kadipay agawid ita? Saan? Dito yak pa lang. Agawid ang tulatan no kayat ko. Sige. Awan parikot iti dayta, Rendon. At ito'y tibagparakan ka, Levi hading ko. Amo ka magustuhan da ito eh. Ha? Original da ito. Naggapo iji Hong Kong. Inted ni Beverly parakan ka. Adamat parakan ni Tatang. Pasensya kan, Manong. Ngam sa anak nga interesado iti dayta. Adamot trabaho. No kasapulak ti kasta abag. Kabaelak mo ti gumatang. Isublim dayta kan kwa na. Wanuyag mo. Tasyak ti mang isuble. Ha? Apay, Manong. Talaga ka di akastamlatan? Panunutom kumamot ni Manang Clara, ah? Panunutom, Manong. Addaak akabsat mo a babae. No bilang tasyak ti adda iti sitwasyon ni Manang Clara, di ka di makapungtot iti asawak akasken ka ti aramid na no bilang laeng? Anya? No kastamot laang gayam apasakitam laang ni Manang Clara. Saan kay latakuman ang nagkalaysa? Kaasi laang ti agbalin nga anak yo. Kitaam, manulaang nga abulan. Ipasngainan ti agbalin nga anak yo. Ngam di mo pa'y masarungkaran? Anya ka matan? Nay, si kamot gayam Rendon. Umunag ka. Ako, sana na. Mabitak lang. Ha? Imayak, taumay ko la. Itad ito 10,000 na kwarta ni Clara. Imbag lang ada aramatan na. Into no may alawas, mangyagak to manan. Igatang na itikaws ni baby. Ha? Ni Clara? Ada ka di taonag? Kwa. Awan ni Clara. Napan nagpa-check up. Itay pa imutkit di anapan na. No kayat mo, oraya mon. Tapno si kaamis mo ti mangyawat iti daytaken kwa na. Ako, pasanin. Ada pa yung amin pag nakita. Ibatik langan, tayo ito junton kan kwa na. Sige. Agyaman na. Imay ni Rendon,
auntie. Wen balasang ko. At dainyag na akwarta para kan ka. Kasta ka di. Oh, atoy. 10,000 dayta. Imbagla ka nung adaram atam. Kan kunana nga agsubli ka no inton umay alawas. Umay mangyag iti kwarta nga igatang mo iti kawas ni baby. Anyaman din na rin doon. Di nakman la inuray. No may papan iti kwarta. Adamot urnong ko. Kanadapay di kwartaan na urnong iti nagkalay sa kami. Umdat siguro nga ramatak iti panagpas ngay ko. Ti panangaywan na kas asawa kan ama ti kasapulak ita ha. Ala, hustun balasang ko. Di ka unay agpampanunot ako nak. Duwalangan abulan ti urayan. Ipas ngay kuntun ti anak mi. Ngam aging gaita. Talaga adyak marik na ti panangilala na. Diyak amunan niya ti panunutek. Anti-ising. Sigurado ka kadi saan kayo ang nagkita ka ni Clara, honey? Mamati ka kung maiti ibagbagak. Amok ngamin a Wednesday ita. Ken, ita ti aldaw at check up na ija clinic. Inranak mo tinapan iti tersena ni Antina. Very good. Amo mo tadya kaya't ngagkit-kita kayo. Amangan ngamin no makitam tilangana, kat maasyan kapay kankwana. Saan to mapasamak na ita, honey? Sika lang tayo yata. Oh, apay na ito ikawas na nakawara dito sa sofa. Ha? Aguri ka man. Kasla kawas ti lalaki. Kwa, honey. Kawas ni Lander daytoy. Jagayam ko abakla. Imay ngamin si Marungkar itay. Naglingat, isa ang nagpalas. Imbati na matlatan di tati nagsukatan na. Anya? Ala, umay ka. Mapantan iji si Len. Aginanakan. Amok, anabanog ka. Oh, si kamot gayam ti masabat ko, Clara. Wen, siyak nga rod. Ay na. Nagadumot tanday taimat mo. Nagapamaya. Naggapo aki jay ili. Napanak gimatang kadagiti masapsapul ko. Kasta. Ala. Iyag mo dagi taimat mo. Siya kung ti mangawit. Itulog kan di tersena ni Nana Ising. Ay na, agyaman ak unay. Agpay tulod ako may ti tricycle. Ngam, mabutengak ngamin. Sapay nagpapartak da nga agpataray. Uray ammo da amasikog ti pasaheros da. Ha? Ay, unay mo tan ni rin doon. Di mo't lamaas yan iti asawanan. Piolo, ada ka di ibagbagam? Ha? Ay, kwa, awan. Ala, mapantan. Tani, nagbarati panawan. Pare, itamampayan na lagip mo mananti uminom. Agas latiban mo pare. Si kakid di mat. Amangan no agungot ni tatalandukan ka. No mabartek ka manan nga agawid. Sana kang agawid DJ pare. Ha? Mapanak iton madamdama ijayan da Beverly. Ijaya ka maturag. Anya? Pare. Talaga ka di? Ngawan namnama subliam ni Clara? Ganti agbalin nga anak yo? Ha? Pare. Nasabat ko ni Clara idinaminsan. Ay na. Siyak lamang kita. Maasyanak man kan ko ana, pare. Nung siyak laamay sa nasaysaya at nusubliam ni Clara. Awan tinasaya at nga ipaay dayjay a Beverly kan ka.
Nuar arigan. Kaslain sukat mo ti dolyar iti piso. Sapay ko ma, tamaawatam ti kayat ko asawan. Kinaputla na. Parekot ko ni Beverly ita. Mariribu ka na, no niya ti aramidag. Anya ti kayat mo asawan? No dya kagbidot. Ada sa bali a lalaki ni Beverly. Oh, Namin anong aminan adaras anadanunak nga adda kawas ti lalaki ijidagos na. Angam kanayon na nga erason. At igayim na bakla. Ngam mariknak asaan apod na dagiti ibagbagana. anya? Mariknakan na wala baka. Isab ng kung sabay lang timotor. Pagigam mausawa na. Tapang betan ti pagturungan ti motor ko. Anya ti mapasamak ken ni Rindon. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, gapu iti pungtot ni Tata Lando, na diswan na ni Rindon. Mariribukan mat ni Clara, gapu iti aramidan ti asawa na. Nang ted ni Rindon iti kwarta ken ni Nana Ising, tapno aramatan ni Clara. Nagtultuloy mat ti relasyon na Rindon ken Beverly. Kat iti may sangal daw, napan ni Rindon iti dagos ni Beverly. Kat ditaan nakita na ti kawas ti lalaki. Ngam nakuna ni Beverly, akawas ti gayim na abakla. Gapu iti dayta, nagatap ni Rindon, nga amangan no adda sa bali a lalaki ni Beverly. Kat gapu iti dayta, naginom ni Rindon. Agingga akas taunay ti bartek na. Ita papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kaslang marigna ka mo. Isar din kung sapay na ti motor. Naging gama o sa manak. Pangit na ti turungan ti motor. Tatang, bumangon kayo. Nay, apay ka di anak ka. Aday maawag kanyak itay laeng. Nadisgrasya ka no ni Manong Rendon. Anya, Ala, agpulas kayon tatang. Awagak ni Insan Peter. Barang nakariing pay laeng. Isuti mangitulod ka data iti ospital. Atay ko, nagsakit ti saka. Sakmay ko ti, nagutot. ay, ano sa manak ka? Talaga na sakit. Na-fracture ti tulang ti makanawa na sakam. Anya, Gapo day tay ti panakatnag mo iti tepang. anya. Ala, urayen tayo biit di doktor. Dalusan na dagiti sugat mo. Nagsakit na talaga ti saka. Anay ko, jak may ko kuti. Anya ngay nga rod. Kat ano sama? Nagkunangamin kan ka, nga agmaneho ka iti motor anabartak ka.
Di ka pa ilang kami naturog ijay balay da manong Piolo. Pasensya ka natin ko. Duwa nga aldaw mo dito yung hospital. Nga maging ka ita. Awan mat ni Beverly ako na mga umay mang bantay kan ka. Nupudno mo't laang. Amangan kit di mat no busy iti sa bali. Isu adi na masangot ti umay dito yung hospital. Ay na, Rendon. Awal lang arod maitultulong mo kanyakon. Nagaramid ka pa'y lang iti pagparikutan. Iti kasta alangam, panagkunam, kayat ka pa'y lang. Saanan? Anya? No ti ammom kat imayak tapno bantayan ka. Nagbidot ka. Imayak tapno ipakaamukan ka. Nga awantan. Beverly. Kanayon apagatapan na kada sa bali alalaki. Saan ka di? Pues, pudno dayta. Sipud pa'y, ada relasyon mi ka ni Michael. Ay ayatan mi titunggal maysa. At least, maipaay na amin nakasapulak. Kan pagragsakak. Anya? Saan akasken ka? Amok nga agnanayon kan apilay. Iso nga aglin ni patan, Rendon. Apay nga italaang nga umay mo ibaga kanyak, Piolo. Kwa, madanaganak ngamin. Amangan no maklaat ka. No kasta, adda ti asawak iti ospital. Asino nga timang bambantay kan ko, ana? Kumusta nga tan ti asawak? Wan, aday di ospital. Kat panagkunak, medyo mabayag pa iti ospital. Ada ni Levi, kan tatalando akadwa na ijay. Apay adi man laim pa kaamon ni Levi kanyak. Di na kaya't amadanagan ka. Iso adi na imbagakan ka. Kasano da ito yan? Sapay saan ang mabalin asumrak ti masikog iti ospital. Ang mapanaklat na. Mangituludak iti prutas akanan na. Oray sa anak ang makaunag. Basta masirip ko lang ti asawak. Ngam, Clara. Amang ano di mo kabaalan. No makitam ni Rendon, iti kasdi kasasaad na. Di ka madanagan. Kabalag. O sige, agsagana ak. Tama panak ijay ili. Agan-anad ka kumabalasang ko. Wen auntie, di kay madanagan. Kabalag. Madanagan nak ngamin. May salaangan abulan. Agpas nga ikan. Numabalin. Liklikam ko mati aglugan-lugan iti tricycle. Sana bali, auntie. Kasaritak to ti tricycle driver. Adi na unay partakan ti agpataray. Ay, ingka nga rudan. Agan-anad ka. Sumurutak kumamat. Ngam adang amin delivery ita. Sige, auntie. Di kay madanagan. Kabaila. Ala, inumom da ito'y agas mo, Manong. Before meal da ito'y. Iso nga inumom pa'y, sakbay apakanon ka. Ala, iyag mo nga rodan. Mabiit lang. Adda nag-text iti cellphone ko. Ha? Ni Manang Clara. Adda ka no ijeruar. Anya? Ala, inumom da ito'y. Tay nakitaan ni Manang Clara. Ay na, pasensya kan Manang. Jakon imbagakan ka tinapasama kini Manong ko. Gaputa jak kayat nga agdanag ka. God. Kumusta ti asawak? Okay ka di laang? Saan ka di anakaro ti sugat na? Picturam to man tay pakitam kanyak. Jakmot ngamin makontak ti cellphone na. Agraman ti messenger na. Gapot ta black na. Ha? Kwa. Okay lang ni Manong. Di ka madanagan.
Siyak pa ilang ti makaamukan ko na. Jak baybay anti kabsat ko. Agyaman ak no kasta, Levi. No sa anak ko maamasikog. Siya kunti mga sikasukan ko na. Awan anyaman na, manang. Isu na laang, tasigon iti doktor. Mabayag pa, isakbay ang makarwar ni Manong dito yung hospital. Kaya't mo asawan. Aging ga iti panagpasngay ko. Saan pa'y ang makaruwar ti asawak? Jak maisigurado, manang. Ngamsapay la kuma, taagimbag adagos. Tapno saan nga abutan iti manualawas dito yung hospital. Oh, adoy, nangyag ni Manang Clara iti prutas akanam, Manong. Naimbag pa'y ni Manang Clara. Uray kasano ti saam nga impaay mo kan kwa na. At dalata, ang nakasagana at tumulong kan ka. Ading ko. Amom, masyanak unay kini Manang Clara. Gapu iti nararamid mo. Ita, adda ka dito hospital. Umadanin ti panagpas ngay na. Ngamawan maaramidam takastoy ti sitwasyon mo. Panagkunak, saan lata nagbaliw ti panagayat na kan ka? Saan agaputa maadaan kayo iti anak? No di kat, napudno ti panagayat na kan ka. Isu asaan pa'y anala daw ti amin, Manong Rendon. Amirisum kumalag iti bidot mo. Panagkunak, saan an narigat para kini Manang Clara apakawanan na ka? Levi. Pangaasim, agkid daw kakankwa na iti pamakawan para iti agbalin nga anak yo. O anya, kumusta ti panang sarungkar mo ka ni Renton, balasang ko? Isigon ka ni Levi. Nasayaat mo ti kasasaad na. Angam, sa anak nakastrak iti ospital. Ay, medyo mabayag pa'y ka no, sakbay ang makaruwar. Ay, kasta aya. Ay, anya ngay nga rod. Di mo lataliwayan at ang kararag anak ko. Wen, auntie, kasta talaga ti araramidak. Nalagi na nakangarudan. Di ka unay pampamunot, Wan. Wen, auntie, kat agyaman ak unay, iti kanayon apanangan andi ngayo kanya. Anyang ay balasang ko. Kumusta tirik nam ita? Auntie, masansanan ti panagsakit ti tiyan ko. Ay, mabitlaang nga rod. Awagak ni kasinsin mo, Aloyd. Mapantay laang nga iti ospital. Sige man, auntie. Kat agyaman ako unay. Tatang, apay nga awan ni Levi. Nagawid ka di? Ha? Nay, sana nagawid nga ading mo. Inyag damot lang ni Clara idirabi dito yung ospital. Iso, tinapan kinita ni ading mo. Anya? Adda kay adwa dito yung ospital nga agasawa. Nga may jayla ang delivery room dayan ni Clara. Kasta ka di, tatang. Kumusta nga tante aginak? Nagpaimbag ka, tapno makita mida. Tatang? Kapag nagsangit ka? Asidig lang ni Clara. Ngamjak pa masarong karan. Anya nga tante ka sasahaday ti anak mi. Isu nga rod ako nagpaimbag ka. Idi kasta. Maaywanam, dagiti aginam. Ay na, nagwapo mo tanday to'y apukok. Owan nga rod, auntie. Ay, sigurado ang maragsakan ni Rendon no makita na karuprupan na tiputot na. Ay, no mabalin la ko mga ipasyar tayo ni baby, ijay ayan ni Rendon.
Ipantayo ko ma. Kumangarod, auntie. Ngam saan mo't ang mabalin. Pinicture ko mo't kit di. Isulaang ang ti ipakitak madamdama. Ayun anya ti amu tayo. Ang mga nukala at nga agimbag, no makita na ti putot na. Oh, adtoy manong Rendon. Gitaam dahi ti ladawan ti putot mo. Iso dahi tanti anak ko. Wan, kitaam man. Naglungpo nga ubing. Sikati karuprupa na. Anya timpanaga ni Clara. Rendon Junior, tinagan na, manong. Anya, kat kumusta ang dagit aginak, ating ko? Nasaya at lata. Imbaglaangan, tadanin na naising nga mangbambantay kadakwada. Normal ka diti pa nagpas ni Clara? Saan anormal, manong? Cesarian, gaputan na lukmag unay jay ubing. Ating ko, numapan ka man ni Jay. Ibagam nga orayan dati iruruar ko. O anya, nakasagaan na kayo ka din, Clara, Leve. Wana na. Wan, auntie, nakasagana kami. Mapan kami matan. Sigurado ang maragsakan ni Rendon. Tamapan mo'n ipasyar ni baby, ti ayan na. Sapay la ko mga ruta kasta, auntie. Sigurado dayta. Ala, kayo nga rudan. Levi, ano sampay la abagkatan ni baby, wan? Saan pa'y amabalin ni manang mo a Clara? Wan, andi. Awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaam mo. Kahit, kumusta ang tirik naman akaw? Nasayatan tatang. Mayadang kumuten ti may sasakak. Nasayat mo kasta. Ado'y ti kawas ma. Agpalas ka. Tada sumangpet a bisita tayo inton madamdama. Sino? Basta agpalas ka. Mamwam tao no asino ti bagbagak a bisita. At dadan. Da Clara, tatang? Wayne, umayda ka kano sa rungkaran. Naimbag nga oras mo, lakay. Kat, kumusta ang tirik nam? Ala, agsarsarita kayo pay. Tamang isaga na kami kinilebi iti pagsasangwan tayaw. Gastoy. Clara, mabalin ka diya sa klotag ti anak ta. Wan, apay kiti na saan? Sige. Saklutan ni Baby Rendon Junior. Nag-cute matan ti anak ta. Wan, cute mat dagiti dadakkel na. Di cute mat ti anak ta. Jak may ladawan ti ragsak ko. Itatanak-itak ti anak ta. Agyaman ak nukasta. Clara, ada kayat ko akidawan kan ka. Ket sapay lang ko ma, tadi nagpaayan. Amo ka nagkurang akad na kayo iti anak ta. Nagbasulak. Amo ka sana kas ka rin na apakawanan nag. Ikanak ko maiti may isa. Uwan na mga di agong daway. Rendon. Nagbabawiyak aminan nga inararamid ko. Kaya tita, kaya't kung ay panagnagkada kayo, di pa nagbalbaliw ko. Anya ti sungbat ni Clara itikid-kid dawan ni Rendon. Papagayam, di uliwayan adenggan ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti met direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan.
Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo ang napauluan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At ako makayat wakit dawan kan ka. Ket sapay ako ma, tadinak pa ayan. Amo ka nagkurang ka na kayo iti anak ta. Nagbasulak. Ken amo asaan akas ka rin na para kan ka apakawanan nak. Angin ikanak kumapay ti may sa wano maudi agundaway. Rendon, Nagbabawi akong ti amin ngay nararamid ko. Kahit kung ipanaknak kada kayo dayta, apa nagbalbaliw ko. impagarup ko. No agnanayo na namapukaw ka iti biyag mi. Ngam da ito'y siguro ti sungbat dagiti karkararag ko. At sapay la ko ma, tama ka amiris kan. Renton, Diyak mo nun niya tibagak itakan ka. Saan ka nga apurayan na mangibaga? Noon niya man ti pangadang mo. No ibagam ngawanan ti panagayat mo kanyak. Maawatan ka. Ken aklo na kasi pupuso. Gaputamok matabasol ko ti amin. No apaya kasti tinagbanagan ti ayan ayat ta. No ti Diyos, kat mamakawan. Siyak tulakit di at tao laang tisaan. Clara. Iti maikadwa kong daway. Aklunan ka, Rendon. Sana ka po iti anak ta. No di kat kayat kung ay panagnakan ka. Kan iti amin a tao. Nga uray anya tinagkurangam. Kan nagbasulam. Takderaklat ta dagiti sa patata. Idi nagkalaysata. Agyamanak. Ikarik nga ramidak ti amin. Ipariknak ka na kayo ti panagbalbaliw ko. Ay na, kasla nagaro ti nagsaritaan nyo ama ng Clara. Manong, Saan met, ading ko? Si kakit di met. Oh, anya. Naisagana yung kanitatang timaka na pagsasangwan tayo? uwan manong, naisaga namin. Isu nga umay kayon. Agyaman na kading ko, ha? Ala, mapantayo niya yung kusina, Clara. Mangantay kit din. O sige. Yag mo nga rodan ni baby. Ta siya kung timangubakan ko, ana. Tapno makapagnaka, ana imbag. Ay na, pangaasim kumanak ko. Pangaasim, tatakderamon ti ingkarim iti asawam. Tatang. Man-mano ti asawa akas kini Clara. No sa bali lang nga asawa dayta. Paganano da ka pa ilang nga subyan iti kasta nga inararamid mo. Ngem sa bali ni Clara. Gaputan na singpait, man nakaawat ken napakumbaba. Pagbababoyak na iti nararamid ko iti kalabas, tatang. Diyak pagarupan. Nga uri awan sirsirbik nga asawa ka nama. Ket naklundak lata dagiti aginak. Saan pa'y anala daw ti amin anak kao? Isungay bagbagaken ka ang agpaimbag ka iti hostaw. Iti kasta, masulnitam ti nagkurangam iti pamilyam. Uwan, tatang.
Aramida ti amin para kadakwada. Anda pa yung basit ng urilong ko. Anya nga tanong agpaaramid talaangan iti oray basit pa ilaabalay tayo. Ha? Kaya't kung amin alumasin tayo kuma, iti kasta, ada kabukbukudan tayo balay. Oray basit, tinapatay kat ada pagrugyan tayo. Itaman pa yakas ta tinapanunot mo. Uwan nga rod, no hindi pa ila kumakalkalpas te kalay sata. Amang ano daksalan ti balay tayo ita. Ha? No jak kumanagar-arami di ti may kaniwas. Hindi pa ila kumangad pundar tayo. Ay, saan aday tati kayat ko asawen ha? Di ko nag, pagyamanak, tanapanunot mo day taabanag. Kat, anya nga ron ti plano yu ita, balasang ko. Anti ising, plano mi iti asawak nga agpatakder kami iti uray basit laang abalay iti asidag datatang. Ha? Iti kasta, adamot ka bukbukudan mi. Ngem, kalpasan pa'y siguro ti mano abulan. Apag isuntong agimbag ti sakan ni Rendon. Nasaya at day ta plano yu balasang ko. Maragsakan akunay para kada kayo. Agyaman akunay, anti. Awan anyaman na. Anyaman ti plano yung agasawa. Ada aklat ta nakasuporta kada kayo. Uday tati plano yo, ay kat nasaya at rin down. Uwan tatang, parugyak, apa man na maimbaganak iti usto. No saklamay sa, uray saan kayo kumana lumasin iti pagyanan. Tawan mo't latikad kadwami kiniading mo alebi dito'y balay. Ang nasaya at mait, tapno amoyo ti adaken awan iti pagtaingan yaw. Tatang, Ken maysa, si Katiama. Amom dagiti banag a pagsayatan ti pamilyam. Isuasi ka, nuanyaman dagiti sana kayat ni Clara, nga mo mapakasakitan ti riknana, di mo kumanararamidan. Tanulumasin kayaw, sursuruan yaw, asolbaren ti parikot yaw, adakda kayo lang. uwan tatang, agyaman akunay kada kayo. Gapota ka na yun dak abagbagaan. Nay, si kamat gayam ti masabat ko, Beverly. Oh, si Kamot Gayam Piolo. Kumusta kan? Long time no see, ah. Un nga rod. Kastoy, ayos lang. Siga ngay, kumusta ka mo ten? Kaslag may saka anak itsyendaan. Apay, tika ayan ayat mo ngay. Sino ti dakdakamatan? Ni Michael? Awan kami. Nabayagan ang nag-break kami. Anya? Awan gayam. Kumusta mo to ni Rendon, agayam mo? Nasaya at matlat ta. Dayjay, naragsak iti din na ti asawa kan anak na. Kasta? Sige. Kumustan tulaangan? Anya? Kasta timbaganakan ka? Wen, pare. Awan na talaga ti babain na rin babae. Ibaga na pa'y laeng apakumustaan ka kano. Sipod pa'y, awan babay na day jay. Noan niya ti ada iti panunot na isawang nalatan. Ay na, imbaglakit din. Tasaan aday jay ababae ti ingkalaysam. Adayo ti ugalin na kan ni Clara. Siga pala ti makamu iti anak ta, ha? Mapanak ija ili ita. Ha? Ada ngamin kurang a materyales. Iso mapan kami kani Benjamin. O sige, awan parikot. Agan-anad kayo nga rod.
Mapanak iti pagkatangan iti karni. Nagumata kang iti sidaan. Rendon? Ah, Beverly? Juan, siya karon. Kumusta ka? Naimbagan ka mo't gaya man, honey. Di nakawawagan iti Hani. Ang mga nadamakang nakababayin. Jack lang pagarok nga agsarak ka manan. Rendon, ada ko makayat ko nga ibagakan ka. Numayat ka, mapantapay ang merienda. Pasensya ka na. Ngayong sa anak nga interesado noon yaman ti ibagang. Oh, nagsasao ka. Kaslasan ka na in love kanya kidi. Di mo kumamot ibaga kanya ti kasta. Awan kamin ka ni Michael, Rendon. Kat amok mo't akayat lang bailaan. Saan ka di? Di mo ko maibabaunay ti dayaw mo. Noon niya idi. Nagbalbaliwak itan. Para iti pamilya. Apay kasta ti langam anagawid. Kasla naunag ti pampanunutan. Kwa, awan da ito'y bakat. Amok ti kasta nga ugalim. Ibagam kanyak no anyaman dayta. Iti kasta, malaganan ti riknam. Nasabat ko ni Beverly. Anya? Kat, kumusta mo tunday dyan a babae? Diyan ka ma. Sa anak nga interesado ang mga mo. Noon niya ti mapaspasamak ita itibiyag na. Anya nga ro ti pampanunutem maipapankan kwa na. Awan. Pampanunutak lang. Asapay lang ko ma. Tanalawagkan ko ang dagiti imbagak. Anagbalbaliw akon. Para kada kayo iti anak ta. Anya? Nagranada iti palengke, manang Clara? Wen ka no, isumot ti ko na ni manong mo. Talaga mo't dayjay a babae. Awan lat maaramid na iti biyag na. No ti agdaddadaal iti pamilya, ti akin pamilya. Wen nga rod. Di pa lang amin makiasawa. Tapno mamimpinsan nga agtal na. Ngam sa bagay, asino ko mga min ti lalaki a makaanos iti kaskan kwa na. Nalaing nga agilimod, kan kabaalan na a paggigiddanan ti lalaki. Kasta ka di? Wan manang, isu a pagyamanak laengan, ta saan nga isu ti inkalaysa ni manong ko. Levi. Tano dayjay ti intuloy ni manong? Amangan numatay laang ni manong ko iti konsumisyon. Anya? Ay na, maragsakan na unay bakat. Kalpasan ti 2 bulan. Nalpasan ti balay nga imparamid na. Wen nga rod, nagbiit. Pampanunutak nga rod bakat. Ipablestan da ti balay. Tapno makaakartay matayin. Wala. Mayatak iti dayta. Sige, planuin ta nga rod ti blessing na. Ay na, maragsakan na kunay para kada kayaw, anak ko. Tatang. Nalpasan da ito'y balayaw. Uwan nga rod, nagbiit tatang. Kahit, kaano nga pablisingan nyo da ito'y balayaw? Pagsaritaan mi pa'y dayta ka ni Clara, tatang. Ay na, nagbiit talaga. Kasta amin na banag, basit man wano dakil, pagsaritaan yung agasawa, tapno mayat. Uwan tatang. Ala, ibagayon to nga rod no kaanaw, tapno awisak tuman, dagiti ko kumpare. Maragsakan na road ta makitak mo ti panagbalbaliw ni Rendon abalayan. Way nabalayan.